Hello family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Etu laga video tu hoile alag news update na hoi. Hoile bi sobse important, moikhan North East manu khan karne sobse important, etu para important, etu laga alawa important moikhan laga life te nai hi nai moikhan laga generation karne. Etu karne bhal para etu laga video tu sabi, moi para ki instruction dibole ase, utu follow kuribi. Hosa para apni North East manu karne fight kuribole mon jai ase koile, hosa para apni morom ase koile North East ke, hosa para apni racism tu hoile khotom kuribole mon jai ase koile, apni bi moi ye koi thake na, fight kuribi moikhan North East karne, racism karne, etu kuribi, etu kuribi. Manu kunba manu para thamali ekla bi moikhan North East laga racism koise koile, moikhan bishi mon bikhai na, fight kuribo lage ena koi na. Hoile moikhan kuribole napare, kile mane rasta napai. Hodai tu moikhan fight kuribo napare, na hoile legal para, na hoile moikhan mukh para eni social media te koi thakile bi etu kam nachole. Etu part hoile initiative tu hoile bishi bhal aru bishi dangor ekta loina ase. Etu para hi, this is the only way. Etu hi ekta rasta ase, ekta zaria ase, etu para hi government logote punjibo paribo. Not only government of India, hoile bi dunia pura dikhibole paribo, janibole paribo. Etu kineka ase moi apni ke bhal para explain kuribole ase step by step. Etu karne morom para apni bhal para sabi. Hosa para apni North East manu karne khara kuribole mon ase koile, moi khan logote etu laga initiative te aru students khan logote moikhan support dibo lage fully aru join kuribo lage. Hoile bi etu nakoa age te ekta clarification di dibole mon ase. Moikhan kuntu etia campaign jai ase, manu khan ke modot kura laga tu. To utu te moikhan ekta motto na hoile theme eni koi lobi moikhan. To ekta moikhan "Let's help Nagaland breathe and feed the hunger" koina loise. Hoile bi moikhan laga age te para moikhan Nagaland te "Help Nagaland Breathe" theme koina thakina ase. To etu karne breathe, breathe ena thake karne olop similar hoi jai ase, aro kunba manu tu confuse bi khai ase ki same ase wala koina na. Etu karne moikhan change kuribole tu kotha kurise, aro moikhan laga tu etia tu hoile "Together for Nagaland" koina moikhan tu change kuri loise. Olop bi similarities na thake laga na. To moikhan laga tu koa nishina moikhan laga campaign laga maksad tu hoile "Together for Nagaland". Moikhan sob manu mili kena Naga manu karne koina moikhan laga tu etu change hoise de. Poila laga tu "Let's help Nagaland breathe and feed the hunger" tu chari kena etia "Together for Nagaland", Naga manu khan karne eke logote khara kuribo koa laga loise de koina apni clarification tu janai di ase. To point te ahi ase, koa nishina etu tu hoile racism fight kuribole karne ekta bishi dangor initiative loina ase. Etu tu hoile moikhan North East laga students khan para alag alag etu North East laga, ki ase, states te kiman dangor dangor universities khan thaki ase, utu khan ke mili kena takhan etu sob manu North East laga pura student plus universities khan enika moikhan North East te thaki laga jama kurina takhan para initiative lua la ase. Aro ekta Twitter storm koina ekta takhan campaign cholai ase. Tate hashtag khan julibole ase. Etu karne moi apni ke koi dibole ase. Kile mane bishi manu Twitter use na kore. Sabi moikhan bi, moikhan la family members kiman ase yate? 2,35, 36,000 enia hoi jaise. Hoile bi Twitter te tu hoile moikhan la followers kiman ase? 400 eneka hi ase. To etu sabi moikhan Naga manu khan tu Facebook hi bishi use kore. Instagram bi ajikali jawan jawan chukri chukra khan para na hoile bishi use na kore. Facebook hi bishi use kore. Hoile bi apni khan moi ke fight kuri dibole mon ase koile, age te bi jai kena ki ki laga hoile bi Twitter tu apni khan sob manu la hat te thakibo lage. Kile mane Twitter tu hoile tag kore. Kotha kotha moikhan government ke fight kuribole mon ase. Moi example bujai di ase de, kile apni Twitter use kuribo lage. Apni khan bi dikhi thakibo, sob minister, MLAs, PM, sob sai sabi, takhan Twitter hi use kore official laga update dibole. To hoile kotha kotha moikhan Nagaland government ke fight kuribole mon ase koile, moikhan ki takhan ke demand kuri ase, moikhan ki mangi ase, takhan ke ki moikhan message punjabole mon ase, utu moikhan Twitter te likhina tag kuribo pari ase. Moikhan laga CM ke, na hoile moikhan laga dangor sahab kun ase, MLA, takhan ke tag kuribole pari ase. To moikhan tai ke jaina kobole kam nai. Tai ke tag kura laga tu ene ahi jabo. Aru bishi retweet, retweet kurina jaise koile, tate para attention tu grab kore. To etu bi ekta rasta ase, moikhan fight kuribole, legal para fight kuribole. Moikhan ajikali tu ki zamana hoise, protest kurina agitation kuribole napare. Etu tu illegal hoi jabo etia tu. Kile mane SOP break kuri ase koina, aru ulta moikhan hi phasi jabo. To digital world te etu hi sobse dangor ase, yate para hi hosa para moikhan fight kuribole mon ase koile. Etu karne etu bar etu students khan para bi takhan dimag bhal lagaise aru takhan para bi right way choose kurise. Etia tu moikhan laga opor te ase, etu success kuri dibole ase na nai. Tu etu Twitter storm laga maksad tu ki ase? Moikhan North East laga students khan, universities khan milai kena takhan ki mangi ase government ke koise koile, moi apni khan ke koi di ase. Takhan para koa la tu hoile, etu moikhan laga lifestyle, na hoile North East laga culture, moikhan laga uniqueness, etu khan sob tu hoile chapter thali dibi koa ase textbook te. Students khan laga na, takhan para puri thake, textbook te. Tate chapter ekta thalibo koi ase. Khali North East karne, North East manu khan, states khan, lifestyle, personalities, ki ki ini sob moikhan North East laga uniqueness khan tu hoile ekta chapter te thali dibo koi ase. Particular khali moikhan North East laga hi. To itu he ekta rasta ase racism khatam kuribole. Kile mane bacha time te para class A, B te para class 1, 2 te para tai jani kena aha time te tu North East laga opor te puri lobo tu tai textbook te. To jani jabo tai, acha, North East manu tu sabole olop alag ase, tahan kha laga alag ase, lifestyle alag ase, nahole tahan side te thaki ase. Inika tahan dimag te bacha time te para thali dibo tu tahan eku problem nathaki. Hoile bi etia eku inika najane karne confuse kai sabole alag ase, ina ase naki ina ase, ina hoi ase. Etu karne, etu laga opor te initiative lua la tu dikhibo ase. Etu karne moikhan sob manu support kuribo lage. Moi apni ke kobole mon ase, bishi manu Twitter use nakurina thakibo. Moikhan la family te kiman ase, moikhan 2 lakh para bishi ase. 2 lakh 35, 36 thousand manu ase na. Iman bi nakobi, charibi. 2 lakh bi phelai dibi. Hoile bi 30, 40,000 manu ekla para bi Twitter account tu hoile khulibi. Khali etu nimite ekla bi khulibi. Aro moi apna ke koi di ase, kile mane yate hashtag thaki ase, duita hashtag. To kunba manu khan tu hoile hashtag jolabole najane. Aro yate tahan para hashtag dina ase. To tahan para exactly kina likhina ase, etu nishina sob manu para likhibo lage. Olop bi ulta phulta likhishe koile, aro etu alag hashtag hoi jabo. Aro timing bi dina ase, tahan para kina kina kuribole ase. Etu karne moi apni ke koi dibole mon ase, apni khan Twitter tu download kuri lobi. Sob manu, apni laga ekta retweet para, apni laga ekta Twitter para changes tu anibo, differences anibo. To yate hashtag dia tu use kuribole najanibo apni khan. Etu karne moi para moi la Twitter te tahan para exactly kineka likhi kena ase, etu nishina hashtag thali kena moi post kuri dibo moi laga Twitter handle te. Ena koishe koile apni khan retweet kuribi, tamadam retweet kuribi. Aro ekta moi apni khan ke koi dibole mon ase, apni Twitter download kura piche te apni la sathi sathini khan follow kura baji kuri lobi. Kile mane apni khan notun khulibole ase na. Apni para bi apna friend ke follow kuribi, tai para apni ke follow kuribole dibi, moi ke follow kura na hoina. Apni khan bi ekta ekta ena follow kura baji kuribi. Aro apni para tweet kura la tu tai para aro retweet kuribole dibi, tai para tweet kura la tu apni para retweet kuribi. Enika na, ena koishe koile bishi retweet hoi jabo. Etu tu hoile 4th of June de, 4th of June 2021, 6 PM to 8 PM. Etu majo te ase. 6 PM sham phale, 6 PM to 8 PM etu majo te tamatam retweet, tweet kuribole lagi ase. Ekdam etu moikhan dikhabo lage ki moikhan etu laga opor te khara kuri ase. Government tu majbur kuri dibo lage takhan ki etu laga hashtag tu trending te jai jabo. Ketia moikhan tamatam etu ki ase, retweet kuri thakibo na, aro tweet kuri thakibo, etu la hashtag tu le na trending te ahi jabo, Twitter te number one trending te ahi jabo. Ena koishe koile etu laga issue tu hoile takhan lobole mon nathakile bi lobole hi lagi jabo. Etu ase, majbur kuri dibo takhan ke. Etu karne etu majbur kuribole apna hath te ase. Apni poisa 1 toka bi najabo, apna phone already ase, apna apps misha misha la bi bishi ase, Twitter ekta download kuribi, 30 seconds. Moi para tweet kura la, etu hi retweet kuribi. Nahole moi la retweet kuribo mon nai koile, apni ekla tweet kuribi. Hoile bi, koa nishina, moi para kina retweet kuri ase, nahole manu para kina retweet, I mean, tweet kuri ase, utu sabi. Exactly hashtag use kuri kena tweet kuribi. Kile mane, apni misha mishi hoi jabo, exactly takhan nishina kura nai koile, apni, apna tweet tu misha mishi te jai jabo. Acha, retweet kuribole bi bishi manu najane, kile mane notun use kuribole ase. To moi apni ke screen te dikhai ase sabi. Moi para Twitter nahole kun para bi Twitter likhina thakia jaga te niche te arrow mark duita eneka milai kena ase na, arrow mark duita. Utu te click kuribi. Tate click kurise koile ekta retweet koina thake. Apni retweet te click kurile retweet hi hoi jabo. Hoile bi apni bi hashtag dile na retweet kuribo lagi ase. Etu bishi effective kuri dibole karne. Etu karne quote retweet koina thaki ase na, niche te second option. Tate click kuribi, aro moi para kuntu hashtag likhina ase, exactly sai na likhibi. Kotha kotha sabi. N capital letter para likhina ase na, etu nishina N capital letter likhibi. Aro sob small letter para likhina jaise, aro matters te sabi. Hashtag North East Matters te dole, matters te bi first M tu capital loi ase. Aro etu next te sabi, a chapter for NE koina likhina ase. To yate bi A, etu capital letter para likhina ase, sob small likhina jabo, aro N etu capital likhibo. Etu nishina exactly likhibole lage. Apni khan retweet kura time te bi etu mon te rakhibole janai di ase. To koa nishina etia etia apni khan Twitter download kuribi, especially students khan sob manu download kuribi. Jane manu khan sob download kuribi. Etu hosa para apni North East manu karne fight kuribole ase koile. Nahole etu bar kura piche de na, kali bosong North East karne fight kuribi, etu racism ena complain na kuribi de. Kile mane moikhan la hath te thaki ase etia. Etu bar tu moikhan paribole ase. Ek para etu tweet kurina ekta number one trending te ani dise koile, number one hi nahoi hoile bi trending te ani dise koile, pakka etu action tu lobole lagibo takhan. Etu karne moikhan sob manu mili kena moikhan North East karne racism karne fight kuribo, aro age laga generation khan ekla bi tahan etu racism face kuribo nalagibo. Kile mane bacha khan textbook te thaki jabo, tahan sob jani jabo. Etu karne moikhan fully support ase. Moi tu 100% pra bi percentage dibole thakile dibo. Fully support. Moi tu fully support kuribo. Moi chutu te thali dibo. Hoile bi koa nishina apni khan first jaldi jaldi download kuribi. Download kurina moi ke follow kuribi. Moi yate screen te di ase moi laga Twitter. Aro description box te bi moi laga Twitter handle tu dina ase. Apni khan follow kuri lobi. Moikhan at least 1000 ekla bi punjise koile ekta bishi strong hoi jabo moikhan. Manu pra bi sabole, acha, at least 1000 punji kena ase enika na. To moikhan aro tweet kuribo, moi pra tweet kuribo, apni khan bi utu retweet, retweet kurina moikhan etu la opor te fight kuribo de koa to apni ke etu bi humble request kuri ase.